ntuj los nag thiab kev qias qias neeg li na. Kuv coj nej mus saib hnub no peb tuaj rov qab tuaj kawm ntawv nyob rau ntawm Mab Lais Xus Phas Nub Voos na. Ntawm no yog nyob rau ntawm peb qhab nab xwm xam xaj na. Ntuj los los nag ces sawv daws tuaj nyob no xwb. Nyob rau ib ncig no los kuj kawm neeg thiab, nws kuj zoo ib yam li no nej sawv daws pom no xwb na. Ntuj los nag ces nws yeej zoo ib yam li no xwb. Tsheb los kuj coob kawg nkaus li thiab. Nyob rau lub sab tom no nws yog Xab Khus na, Xab Khus nyob rau sab kev tod. Ntawm no yog Mab Lais na. Ces cov tub kawm nyob rau tom Xab Khus lawv kuj nyob rau sab tod, kev sab tod tag lawm. Ces nws kuj tsis pom thiab. Nyob rau ib ncig ntawm tsev kawm Mab Lais no ces nws zoo li no xwb. Nws muaj ntoo thiab muaj tej nyuag paj me ntsis me ntsis li no xwb. Ntawm no tshav ntuj kub kub tom peb hnub no ntuj nyuam qhuav los nag yog hnub no xwb na. Tshav ntuj kub kawg nkaus li, yeej tsis paub nyob tsis paub noj tsis paub pw na. Yog tias tsis tau kiv cua ces yeej pw tsis tau li na. Kuj yog tias nyob tau txom nyem thiab, muaj ib khub hluas nkauj hluas nraug tseem tab tom sib sib thab hauv no thiab. Nkawd kuj npua thaib na. Nkawd kuj sib thab tau lom zem kawg nkaus thiab na. No yog lawv sawv daws tuaj kawm phwb ua si, sawv daws saib, tuaj kawm phwb phas xas Askiv cov aib xyoo plaub.